Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peue haba syedara lôn mandum, sehat geubri lé Allah. Nyan ka deuh lom Abusyik nibak video nyoe. Nyoe nyang peureulée Abusyik teumanyong keu ureuëng nyang bila-bila ulama. Keu ureuëng nyang bila-bila ulama su. Nyoe Abusyik teumanyong nyang toh ulama ureuëng droeneuh bila. Nyang toh ulama. Ci tulông peugah siat nyang toh salah sidroe nyang ureuëng droeneuh bila ulama nyang peukong huköm Po teu Allah, nyang toh ulama. Ci tulông peugah siat. Beuék peutanggong jaweueb bacut. Hah? Fitnah nyang ka meunimpa ateueh Abusyik nyoe, beuék geupeutanggong jaweueb. Jadi bék seumbarangan ureuëng droeneuh, bék fanatik, buta, tulo, dol. Ha, ulama na dua boh bagi, tapi ureuëng droeneuh ka salah ulama nyang neubila lé ureuëng droeneuh. Nyang neubila lé ureuëng droeneuh na kheueh uleue-uleue lhan, kon ulama. Uleue-uleue lhan nyang neubila. Nyang toh ulama salah sidroe nyang peukong huköm Po teu Allah. Maka Aceh nyan hana geuriza lom keumeurdekaan dikarenakan peumimpin-peumimpin zalim dan ulama-ulama su laknatillah nyang ka meuseunang-seunang lam bidang huköm NKRI beurhala, maka Aceh nyan hana geubi lom Aceh meurdehka. Beuna neuseulari bacut syedara meutuwah pakon Aceh nyan han geubi lom Aceh meurdehka. Ulama nyang peujiôh keumeurdekaan jinoe ngon peumimpin zalim nyang cok teurimong damé MoU thon 2005 baroesa. Nyan keuh peureuté-peureuté anték nyan. Ureuëng droeneuh jeuet neuanggab ulama. Tapi ulama warisatul anbiya nyang na di Aceh, nyang dong-dong bak pintoe peunguasa dan nyang diundang lé beurhala Pancasila bak istana raja nyan hana geuanggab ulama. Bahkan lôn seundiri hana lôn anggab ulama. Nyang lôn anggab na kheueh asée pajoh bangke. Nyan ulama nyang dong-dong bak pintoe peunguasa baroesa nyang diundang lé Jokowi keudeh bak istana raja na nyang 122 leubeh kureueng, nyan peureuté asée-asée pajoh tuleueng, peureuté asée-asée nyang ka grah keuracon. Nyan keuh peureuté asée-asée nyan dum. Maka Aceh hana geuriza lom keumeurdekaan, kareuna tujuan ureuëng damé MoU nyan na kheueh untuk tujuan dipeukong keu pruet ma droe di sagai. Tujuan untuk dipeuseunang keuluwarga droe di sagai dan diajak peureuté ulama-ulama nyang ka pungo keu takhta dan ulama-ulama nyang ka pungo keu proposal, nyan kheueh dianggab, diangkée lé peureuté ulama, lé peureuté peumimpin-peumimpin zalim nyang teurimong damé MoU, peureuté situha peuet. Nyan neumat su Abusyik. Ureuëng droeneuh jeuet neuanggab ulama, tapi bagi Abusyik nyoe, hah, no way. They are fucking piece of shit. Nyan ulama nyang meuseurban-seurban inoe nyan, nyang piléh Jokowi maupun nyang piléh Prabowo nyan peureuté asée mandum, kon ulama. Ha? Mat su Abusyik. Nyan asée bandum kon ulama. Meunan cit nyang tudoh-tudoh Abusyik, dipeugah Abusyik bayaran kafé, dipeugah Abusyik. Ha? Dipeugah Abusyik ureuëng piep sabé, dipeugah Abusyik peumabok, dipeugah Abusyik ka jeuet keu peundeta, nyan beuék neupeutanggong jaweueb. Beuék neupeutanggong jaweueb peue nyang ka neufitnah ateueh Abusyik, syedara beuh. Nyoe buet hana meuwayang, hana buet lôn meuwayang. Hana lôn meuwayang buet nyoe. Beuék neupeutanggong jaweueb. Meunan cit keupada syedara lôn nyang tudoh-tudoh Abusyik nyang kon-kon, ha? Nyang peugah Abusyik macam-macam bagoe, nyoe pat kitab suci Al-Quran. Nyoe pat kitab suci Al-Quran, dua uroe teuk lôn meusumpah dan lôn yue peutanggong jaweueb bak ureuëng droeneuh nyang ka lheueh neutudoh lôn. Meunan cit, ha? Meunan cit keu Abu Mudi Mesra nyang ka lheueh geutudoh lôn, nyang ka lheueh geufonis lôn bak kafé intelijen CIA, beuék geupeutanggong jaweueb. Nyoe pat kitab suci Al-Quran. Meunyoe nyoe hana neupeucaya, beurati keu kitab suci Al-Quran, beurati beumakna ureuëng droeneuh ka neupeukureueng rukon iman. Nyoe kitab suci Al-Quran nyang lôn mat nyoe, kon buet mayang. Nyoe lôn mat dua uroe teuk lôn meusumpah, lôn yue peutanggong jaweueb bak Abu Mudi Mesra ilée nyang teutamakan. Dan nyang keudua, lôn yue peutanggong jaweueb keu ureuëng nyang tudoh-tudoh lôn nyang kon-kon, nyang dipeugah lôn dibayeue lé kafé, nyang dipeugah lôn ka jeuet keu peundeta, nyan beuék geupeutanggong jaweueb. Nyoe kitab suci Al-Quran lôn mat. Kon lôn mat buku undang-undang dasar kon. Nyoe pat. Nyan beuék neupeutanggong jaweueb syedara meutuwah. Beuh, beuék neupeutanggong jaweueb. Meunan cit. Lagée kheun Abu Teumieng, Abu Teumieng geupeugah peue? Aceh nyan 50 thon akan jeuet keu Kristen, ka nyan. Tapi Aceh nyan kon 50 thon ka jeuet keu Kristen. Kon 50 thon akan ukeue jeuet keu Kristen. Tapi Aceh nyan 10 thon nyang ka u likot, ureuëng Aceh jai that ka abéh seusat, ka abéh hanco akidah. Dan ramé nyang ka jeuet keu Kristen dan ramé nyang ka munafék ureuëng Aceh di Seuramoe Meukah di Aceh tadi. Kon 50 thon ukeue, kon. Tapi 10 thon nyang ka u likot di Seuramoe Meukah nyan, ureuëng Aceh ka abéh seusat akidah dum. Ka abéh hanco akidah dum. Nyan neumat su Abu Syik. Nyoe Abu Syik hana buet moyang. Hana dimoyang. Nyan lagée kheun Abu Teumieng, peue geupeugah di Abu Teumieng, asam geuh gobnyan. Hah? Watée thon nyang ka u likot di gobnyan geuék ateueh panggong yue piléh Irwandi. Watée pilpres baroesa di Abu Teumieng ka sokong Prabowo. Soe toh jeuet tamat saboh keusimpulan. Lheueh geusokong, lheueh geutanda tangan, lheueh peugét agreement, ka peugah alasan lom di Abu Teumieng. Mana jeuet teupakék? Hah? Meumacam-macam bagoe na ulama jinoe. Ulama modern jinoe carông. Carông bagian meungolah. Carông. Carông that-that. Nyan ulama-ulama jinoe, hah? Duek lagée raja bak duek. Kurusi mantong leubeh king of the king bak duek. Nyan kurusi ulama-ulama jinoe. Hah? Peue lagée ulama jameun? Hah? Ulama jameun geuduek ateueh kurusi biasa sagai geuduek. Aneuëk murit hana ramé, 12 droe, 14 droe ulama-ulama jameun. Pi ulama-ulama jinoe aneuëk murit meuribée. Dayah ubé-bé raya sapo. Hah, proposal? Hah, rata sagoe dikirém surat bak pintoe peunguasa idéh untuk diharapkan proposal. Nyan tujuan banmandum ulama jinoe. Dan bahkan jinoe ulama, hah, na limong boh, nam boh sapo kredit moto idéh bak Capella. Nyan pakon hana geupeuhareuem nyang kredit nyan? Hah, bahkan geupeuhaleue lom kredit nyan, bahkan geupeuwajéb lom keusyirikan pilpres baroesa nyan. Na seubahagian ulama cit nyang peuwajéb pilpres. Ka nyoe? Hah? Jadi, beumeutaanggong jaweueb bacut peue nyang ka lheueh neupeugah, neupeubuet. Nyang ka lheueh neutudôh keu lôn hai Abu Mudi Mesra, beuék neupeutanggong jaweueb. Nyoe buet nyoe hana meu'en lom. Lôn peureulée saboh video dari droeneuh. Beuneulafazkan. Bék lôn deungoe sagai-sagai video dari ureuëng jak bak droeneuh watée ureuëng na meurumpok droeneuh neupeugah lôn hana neuturi. Ka nyoe, memang lôn sadari droeneuh hana neuturi lôn kareuna pakon. Tapi lôn turi droeneuh dan meusoe. Meusoe ureuëng nyang ba lôn keunan bak dayah Mudi Mesra dan meusoe ureuëng nyang peuturi lôn deungon droeneuh Abu Mudi Mesra thon 1999. Sigohlom referendum, bahkan referendum phon droeneuh Abu Mudi Mesra neularang. Hah? Neupeuhareuem lom referendum masa nyan, masa thon 1999 Abu Mudi. Lôn ureuëng plueng bak dayah Mudi Mesra. Lôn jak ikot referendum, kareuna lôn deungoe amanah indatu. Kon lôn deungoe droeneuh Abu Mudi Mesra. Watée masa referendum Abu Mudi Mesra, droeneuh u Jawa jiho diundang. Maka Aceh menghalang kemerdekaan gara-gara ulama su laknatillah. Jai that nyang peureulée lôn bahas keu Abu Mudi Mesra. Bahkan Abu Mudi Mesra nyan ureuëng nyang peureunah geumat kipék bajée lé Abon Seulimeum. Jitanyong siat bak Abu Mudi Mesra na. Nyan hana lôn peugah. Mungken hana masa nyoe bak video nyoe, hana watée bak video nyoe untuk lôn peugah keu Abu Mudi Mesra pakon Abu Mudi Mesra geumat kipék bajée lé Abon Seulimeum, kareuna han geubi meusaboh droe deungon FPI. FPI nyan na kheueh peureuté awak meu'en politik peukong huköm beurhala NKRI. Maka geupeuhareuem lé Abon Seulimeum. Geupeuhareuem lé Abon Seulimeum nyan FPI nyan han geubi meusaboh droe, kareuna geutanyoe ureuëng Aceh na aswaja, na su Ahlus Sunnah wal Jamaah, na ulama droe teuh. Tapi Abu Mudi nyan cot boh ureuëng. Hah? Cot boh Abu Mudi nyan. Abu Mudi nyan na peunah jeuet keu keutua HUDA. Nyan watée diangkée FPI nyan, watée FPI nyan dimeusaboh deungon ulama-ulama aswaja munafék nyan baroesa nyan, hah, peureuté aswaja nyan, aswaja peue? Asli warisan Jawa? Nyan ngon peureuté-peureuté awaknyan maka Aceh menghalang Aceh merdeka, han merdeka Aceh nyan kheueh disebabkan kareuna Bang Lahab Mudi Mesra. Bang Lahab Mudi Mesra na kheueh kafé mie jakrong gobnyan. Kafé mie jakrong Bang Lahab Mudi Mesra nyoe han patéh. Hah? Lôn keujeuet meusumpah kafé mie jakrong gobnyan, kareuna gobnyan ureuëng meuseukutu deungon kafé CIA Kanada di sinoe. Gobnyan ureuëng nyang vonis lôn, gobnyan nyang tudoh lôn bak kafé di sinoe. Maka lôn peukafé binatang tuha nyan. Kalon muka geuh mantong meubintik-bintik lagée muka pajoh bui nyan riba teuga that pajoh. Maka geurhom laknat lé Allah baroesa. Nyan nyang musibah geumpa baroesa nyan, nyan kon musibah. Soe nyang peugah musibah, na kheueh ureuëng munafék nyang peugah musibah. Hana musibah, bak teumpat ibadah hana lom peunah geurhom kutok lé Allah. Tapi nyan kutok. Nyan kutok nyang geurhom baroesa, kareuna péng dayah nyan na kheueh péng daripada korupsi banmandum. Nyan péng nyang bak dayah Mudi Mesra nyan, hah? Péng pancuri tujoh nyang bi. Peureuté koruptor-koruptor nyang raya-raya pruet disumbang keunan bak dayah nyan. Kareuna Abu Mudi Mesra nyan tujuan jih gobnyan. Hah? Nyan nyang peureulée lôn peugah. Teurimong gaséh bri that syedara meutuwah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.